Welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Apolice a dziko lino komanso Nthambi ya PPDA Akubisana kuti wina Asayaluke. Nthambi yowona za kagulidwe kakatundu mdziko muno ya Public Procurement and Disposal of Assets Authority PPDA komanso likulu la Apolice mdziko muno abisala pa tsamba msana ukuwonekera pokana kunena chilungamo chenicheni pammene Kampani ina yomwe kulibeko inapatsidwa ntchito ya ndalama zokwana 7.8 billion kwacha mu chaka cha 2018. Nkhani yomwe akuithawayi ndi imene Kampani ina yotchedwa Black and Veg inapatsidwa ntchito yothandizira kuthekera kwa kamwamba Coal-Fired Power Generation Project KCPGP motsatira malamulo a dziko lino komanso ndondomeko. Ntchitoyi inali yoti KCPGP iyambe kupanga magetsi mdziko muno pogwiritsa ntchito malasha mboma la neno. Ntchito yonse ikanatheka imayenera izitulutsa magetsi okwana 1000 megawatts ndipo Kampani ya Black and Veg imayenera ithandizirepo poyang'anira komanso kusamalira zonse zapamalopo. Komatu vuto linalipo ndilakuti Kampani iyi inafika popatsidwa ntchito komanso kusayinirana ndi Nthambi ya PPDA koma Nthambi ya ACB osawunikira ndi kupereka upangiri ngati di Kampaniyo ilipo kapena kuti vetting. Kafukufuku wina yemwe inachita ndi newspaper ya Weekend Nation mu chaka cha 2018 anaonetsa kuti ngakhale Kampani ya Black and Veg inapatsidwa ntchito ya ndalama zambiri chokutere pa website ya Nthambi ya PPDA panalibepo. Komanso Kampani akayifufuza kudzera pa makina apa internet Kampani simapezekanso. Izizi zinachitika Nthambi ya PPDA itayika pa website yawo pa 22 June mu chaka cha 2018 kuti ntchito yopanga magetsi ogwiritsa ntchito mphamvu za malasha yakamwamba ayipereka ku Kampani ya Black and Veg mu njira ija amati single source. Pataoneka kuti china chake chikudabwitsa ndi mmene zinthu zimakhalira, mkulu wakale wa Nthambi ya ACB Arenek Matemba anayamba kufufuzapo kuti zakhala bwanji kuti Kampani iyi ipatsidwe ntchito motero. Nkumachita kuti Nthambi ya PPDA sinawafunse chilichonse iwowa kuti ayiwunike Kampaniyo. Malingana ndi malamulo ogulira katundu mboma mdziko lino a PPDA Act, Nthambi ya ACB imayenera ifufuze Kampani iliyonse yomwe yapatsidwa ntchito ndi boma mu njira ya single source kapena ntchito iliyonse yomwe ndi ya ndalama zambiri. Izizi ndi malingananso ndi gawo 10 la malamulo othana ndi katangale mdziko muno a Corrupt Practices Act. Pa nthawiyo Arenek Matemba ali mkulu wa ACB anawuza atolankhani kuti kaundula wa ofesi yawo sakuonesa zikalata zilizonse zosonyeza kuti anaunguza ndi kuwunika Kampani yotchedwa Black and Veg pokuza ntchito yoyamba kupanga magetsi ogwiritsa ntchito malasha kukamwamba. Iwowa anachita kafukufuku wachidule ndipo anapeza kuti Kampaniyo sinalembetsedwe kuno ku Malawi ndipo akayifufuza pa makina apa internet sikupezekanso, chomwe chikutanthauza kuti Kampaniyo palibe ndipo inali yaboza. Anawonjezera kunena kuti ngati Nthambi yothana ndi ziphuphu komanso katangale mdziko muno azifufuzabe ngati lamulo lililonse linaphwanyedwa ndi kuti onse omwe anakhuzidwa pakuphwanyapo alandire chilango. Mukanthawi kena mu chaka cha 2019 kunamveka mphekesera zakuti Kampani yomwe inapeza ntchito yokhuza kupanga magetsi kwa kamwamba mboma la neno, Kampani inali yaboza ndipo mwini wake anali mkazi wa mtsogoleri wakale wa dziko lino a Getrude Mutharika pamodzi ndi mwana wawo Tadikira Mafuta. Pa nthawi yonso panamveka nkhani ina yomwe imanena kuti awiriwa analembetsa Kampani ina mdziko la United Arab Emirates UAE yomwe inkagulitsa mababu ku Nthambi yogawa magetsi ya mdziko lino ya Eskom pa mtengo wa 4500 kwacha, ndipo Escomuyo imagulitsa mababuwo kwa Amalawi pa mtengo wa 500 kwacha, zomwe zimapangitsa kuti bungweli lisapindule. Kubwerera ku nkhani yakukamwambayi, unduna wa zachilengedwe, magetsi ndi za migodi pa nthawiyo unanena kuti Black and Veg yagwiritsa ntchito ndalama zokwana 1.3 billion kwacha kuchoka ku 7.8 billion kwacha, yomwe ndi ndalama ya ntchito yonse.
mneneri wa undunawo pa nthawiyo asangwani phiri anati ndalamayi yagwiritsidwa ntchito pogula zipangizo za mu office komanso kulipira anthu omwe amasamutsidwa kamba ka ntchito yopanga magetsiyo. Ndipo mwezi wa Novemba mu chaka cha 2019 mphekesera zokhuza chinyengo pa ntchitoyo zitatuluka, mtsogoleri wakale wa dziko lino apita Mutharika analamula kuti pachitike kafukufuku wapadera kuti choona chenicheni cha nkhani chidziwike. Apatu ndiye kuti kafukufukuyo amafufuza mkazi komanso mwana wa apita Mutharika omwe kampani yawo yabodza inapeza ntchito ya ndalama za nkhaninkhani mdziko lino. Pa nthawiyo mlembi wa apita Mutharika Angeme Kalilani anayankhula kunena kuti bwana wawo ngati mtsogoleri wa dziko lino akudziwa kuti kampaniyo si ya Getrude Mutharika ndi mwana wake, ndipo akufuna kuti chilungamo chiwoneke pa nkhaniyo. Atafunsidwa pakadali pano, mkulu wa nthambi ya ACB Amasa Chizuma ananena kuti ofesi yawo inasiya kufufuza nkhaniyo ndipo anayisiya m'manja mwa apolisi wofufuza za ndalama aja amatchedwa kuti fiscal police. Ataona kuti iwowa afufuza kwakukulu ndipo anatsala pang'ono kumaliza. Kwa iwowa anatinso ali ndi umboni wakuti nthambi ya PPDA komanso fiscal police anafufuza za nkhaniyo ndipo anapeza kuti boma linapereka ntchito yopanga magetsiyo kwa kampani ya Black and Veg. Amayi Chizuma anatinso fiscal police inayankhulanso ndi mkulu wakale wa PPDA Elias House omwe anati boma linapereka ntchito ku kampaniyo House asinakhale wamkulu wa PPDA. Poyankhulapo House atafunsidwa za nkhaniyo mu chaka cha 2019 anavomeradi za nkhaniyi ndipo ananena kuti ofesi yawo inaperekadi ntchitoyo ku kampani yabodzayo ndipo kampani inali itakwanitsa ndondomeko ndi malamulo onse omwe amafunikira pa nthawiyo. Kwa miyezi tsopano atolankhani ena mdziko muno akupanga kafukufuku pa nkhaniyi ndipo akhala akufunsa nthambi ya PPDA kuti iyankhulepo koma ikuthawathawa. Mneneri wa nthambi Agnes Tipa atafunsidwa anayankha kuti akukambirana ndi akuluakulu pa nkhaniyo ndipo akazakonzeka adzayankha. Naye wachiwiri kwa mneneri wa apolisi mdziko ahale na mazi atafunsidwa za nkhani anayankha kuti sibwino kupereka malire ku nkhani ya zofufuza popeza zimatha kutenga nthawi yayitali. Nthambi ziwirizi zikuoneka kuti zikuthawathawa udindo wake pa nkhani kuti zinene chokha. Naye mkulu wa ACB Amasa Chizuma anati omwe angayankhulepo bwino ndi akuluakulu a apolisi komanso PPDA popeza ndi omwe anawasiya nkhaniyo. Mkulu wa bungwe la Catholic Commission for Justice and Peace CCJP Boniface Chibwana anati nthambi za PPDA komanso polisi zikuthawa udindo wake posanena chilungamo chenicheni pa nkhaniyi. Kwa iyeyo anati sizodabwitsa kuti zinthu zili choncho popeza nthambi ziwirizi zimayendetsedwa ndi anthu andale mdziko muno ndiye sangafune kuti ayankhule zomwe zingayike m'mavuto andale amzawo. Iyeyo anapempha kuti ngati zili choncho kuti akukanirana udindo wawo, nthambi ya ACB ikuyenera ilowererepo ngatidi panali katangale kapena ziphuphu. Pachina chomwe chingachitike, Achibwana anati nthambi za polisi ndi PPDA zikhoza kusumidwa kamba kubisa uthenga ndipo komiti yowona za malamulo mu nyumba ya malamulo mdziko muno ya Legal Affairs Committee ikhonzanso kulowelerapo monga mwa malamulo. Naye mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Alliance Moses Mkandawiri anapempha nthambi za ACB, Apolice ndi PPDA kuti zibwere poyera ndi kuuza mtundu wa Malawi kuti ndi chani kwenikweni chomwe chikuchedwetsa kafukufuku wa nkhaniyi. Iyeyo anapemphanso kuti mabungwe omenyera ufulu wa anthu mdziko muno akuyenera azisata nkhaniyi nkumafunsa mpaka chilungamo chenicheni chidziwike. Iwowo anatinso njira ina yabwino yothanirana ndi anthu akatangalewa ndi ija yowatchula mayina ndi zomwe anthuwa anaba kuti mwina achite manyazi zija mchizungu amati naming and shaming. Mu chaka cha 2019 Agausi ali mkulu wa PPDA anauzidwa ndi akuluakulu ochoka kukamwamba Coal-Fired Power Generation Project KCPGP kuti kampani ya Black and Veg inalembetsedwa komanso ndi yochokera mdziko la America
koma malingana ndi kafukufuku wina zinaonetsa kuti ku Amerikako kulibe kampani yotchedwa Brackenridge yomwe ikugwira ntchito ku Malawi kuno. Napo pa website ya National Construction Industry Council NCIC panalibepo kampani ya dzinali. National Construction Industry Council NCIC ndi mayi wa kampani za zomangamanga mdziko muno. Kotero ngati kampani iyi inali yowona ndipo ikugwira ntchito zake mdziko muno, imayenera kuti inalembetsedwa ku NCIC. Nayo office ya kazembe wa mdziko la America kuno ku Malawi anakananso kunena kuti kwawoko kulibe kampani ya dzinali yomwe ikugwira ntchito mdziko muno. Kafukufuku wowona ngati kampani ilipo anapitilira, ndipo kunapezeka kampani ina yotchedwa Brackenridge. Pakati pake pa dzina la kumapitolo pali T ngati Verge osati Verge, yemwe alibe T, yomwe ndi ya mdziko la South Africa ndipo sinagwirepo ntchito mdziko muno.